Enne kui Gutenberg 1440. aastal trükikunsti leiutas, kirjutati kõik tekstid käsitsi. Raske uskuda, aga nii see oli. Kaasaja inimese jaoks on juba pastakagagi keeruline kirjutada, rääkimata siis veel sule ja tindi kasutamisest. Üks väheseid kohti Tallinnas, kus täna käsitsi kirjutamise kunstiga tegeleda ja seda õppida saab, on vanalinnas asuv Ukraina kultuurikeskus. Skriptoorium on kirjatuba, skriptoorium, mis kirjutakse. Et praegu meil septembrist kuni siis kevade lõpuni on meil kogu aeg kalligraafia kursused. Ja iga neljapäev on siis võimalik tulla ja kirjutada kõikidel huvilistel. Et see grupp on nii algajad kui ka edasi jõudnud, et kõik, kes soovivad kirjutada ja õppida kirjutamist, siis nad saavad siia tulla ja teha siis kalligraafilist kirja. Skriptoorium ühe eestvedaja ning ka ise kalligraafina tegutseva Nestori sõnul on kalligraafiline kiri läbimõeldud käsitsi kirjutatud kiri, mis võib olla nii ilus, vähem ilus, praktiline või vähem praktiline. See, mida tänapäeval mõistame rohkem ehk ilukirja all, oli vanasti ainumõeldav viis kirjutamiseks. See ongi võib-olla traditsiooni säilitamine, et kõik need tuhanded aastad, mis siin kirjutatud on, et see tegelikult ka kõikides muudes šriftides, kõik need šriftid toetuvad just sellele käsikirjale ja ka tüfograafilised šriftid, nad on tulnud välja just sellest kalligraafilisest kirjast ja lai sulest, millega me siin ka alustame õpet. Vanasti õpetasid Tallinnas kirjaoskust koolmeistrid või vaimulikud. Esialgu oli suund sinna poole, et koolitada vaimulike, kuid varsti anti lihtsalt ilmalikku haridust neile, kes seda vajasid. Üheks tähtsamaks hariduskeskuseks keskajal oli Tallinna dominiiklaste klooster. Nii nagu tänapäeval on erakoolid, nii olid nad ka vanasti. Ja munkadele oli see üks väikene lisa sissetulek, kui nad ümbruskonna põngeretele õpetasid lugemist, kirjutamist, palvetamist, kirikuliturgiat ja seda, mida oli esmaselt vaja tookordses eluolus, sest et oli mitmed erialasid, kus oli mõeldamatu ilma kirjaoskust hakkama saada. Kaupmehed. Jõudis meelde jätta kõiki neid sisse tulnud välja läinud kaupasid ja arveid ja nii edasi. Seda enam, et kundele oli vaja ka mõnikord ette näidata, et vaat sa tõesti võtsid seal 14 killingi eest ja sina seal ütleme 3 kuldna eest neid ja neid kaupasid ja nii edasi. Tallinna linnaarhiivis võib näha kaupmehe Hildebrand Vekinghuuseni 14. sajandi lõpust säilinud arveraamatut, mille kaunis ühtlane kursiivkiri kinnitab, et selle autorile ei ole kirjutamine valmistanud mingisugust raskust. Kui aga dominiiklaste kloostri õitseajal oli kirjutamisoskus levinud peamiselt munkade hulgas, siis hiljem on inimeste ringi, kes kirjutasid juba raskem määratleda. Tallinnas olid vastava ettevalmistuse saanud kindlasti näiteks raekirjutajad, kelle poole pöördusid abisaamiseks sageli ka linnakodanikud. Tallinna raekirjutajad ehk raesekretärid on meile nimeliselt järjepidevalt teada 15. sajandist, mõned ka 14. sajandist. Ja nii palju, kui me nende elukäigu kohta teame, on nad kõik tulnud Tallinnasse väljaspoolt, peamiselt Põhja-Saksamaalt, on olnud kas vaimulikud või notarid, see tähendab võrdlemisi kõrgesti haritud ja mõnikord on olnud nad varem teenistuses mõne teise Liivimaa maaherra juures, näiteks kusagil ordukeskniku kantseleis või piiskopi kantseleis või siis jällegi läinud Tallinnast edasi mõne Liivimaa maaherra kantseleisse tööle. Et võib arvata, et nad olid võrdlemisi liikuva eluviisiga. Raekirjutajate üheks ülesandeks teiste seas oli pidada arveraamatut, kuhu tehti sissekandeid Tallinna rae väljaminevate ja sissetulevate summade kohta. See on rae arveraamat aastatest 1432 kuni 1463. Ja selle seadis sisse Tallinna raesekretär Joachim Muuter, hiljem jätkasid teised linnakirjutajad samas laadis. See on siin ka Muuteri käekiri, võrdlemisi iseloomulik. Ja kui ta raamatupidamist, 8 sõnaks kirjutatuna,
siis tema käekiri peenem ja korralikum. Hiljem läheb see natukene lohakamaks. Ja tema kasutas niisugust otsingusüsteemi, et teatud sagedamini esinevate ja tuleb siis arvata, et ehk olulisemate sissekannete puhul joonistas pildikesi marginaalidele. Kõige sagedamini esineb hobuse raudu ja kaalusid. Aga siin on ka näiteks üks peeker ja on teisi kujutisi veel. Ka nende munkadega, kes siin tegutsesid, mõistagi nad lugemise kõrval ka kirjutasid, siin oli oma skriptoorium, ehk kirjakoda. Ja selles skriptooriumis mõistagi valmis tarbetekstid, kirjad, kirjavahetus, mida klooster vajas, eks ole, see oli üks. Aga teisalt kirjutati ümber ka raamatuid. Ja raamatu ümber kirjutamine oli omal ajal kõige elitaarsemaid töid. Raamat oli kõige kallimaid nähtusi, mida võis lubada endale ühiskonna eliit. Ja raamatud olid nii kallid, et puukantega ja nahka köidetud raamatud tihti peal olid ketiga. Ja keti küljes oli rõngas ja selle rõngaga sai lukustada neid selle riiuli või lugemispuldi külge, et keegi ära ei varastaks neid raamatud. Olulise muudatuse käsitsi kirjutatud teksti levikuse kasutamises toob muidugi trükikunsti kasutusele võtt 15. sajandi lõpupoole. Ja see puudutab nüüd eeskätt raamatuid, sellepärast, et asjaajamine, kirjavahetus, juriidilised ürikud, need jäid ju endiselt käsikirjaliseks. Aga tekkisid trükitud raamatud, trükitud lendlehed, muud pisitrükised, mis õigupoolest kaotas vajaduse raamatuid käsitsi ümber kirjutada. See ei tähenda, et käsitsi ümber kirjutatud raamatuid pärast trükikunsti kasutusele võttu enam ei oleks olnud, et neid oli veel ka 17-18. Sajandil, aga muidugi need on oluliselt väiksem kui eeskajal. Aga samal ajal ikkagi säilus see austus kirjas sõna vastu, kirjutatud sõna vastu, et anti välja igast diplomeid, eks ole, tunnistusi, koostati ürikuid, mis kinnitati, eks ole, vahast pitseritega, mis on sinna riputatud mõnikord kunstipärastesse kaplistesse ja nendele on mõnikord juurde joonistatud figuure. Näiteks on säilinud 1508. aastast, mille trükikunst oli olemas, indulgentskiri seoses Oleviste kiriku juurde Maarja kabeli ehitamisega, mille juures on ka maalitud värviline kujutis kaitsepatroonis pühast Olavist. Ja on ka hilisemad need Tallinna käsitööametite sellitunnistused ja meistritiplomid, mis varasemal ajal on kirjutatud täiesti käsitsi. Ja hilisemal ajal on neil mõnikord juurde trükitud mingit kas graafilised vasetrükis või litograafias pildid, aga tekstid selle osas on ikkagi kirjutatud nii, et see on tõeline nauding. No tavaliselt oli niimoodi, et kirjutaja, siis õppinud kirjutaja, kirjutas selle teksti valmis, kas musta või pruuni tindiga. Ja jättis initsiaalide ja kaunistuste illustratsioonide kohad tühjaks. Et seda juhtus üldiselt võrdlemisi harva, et kirjutaja oleks teinud ka initsiaalid ja vaamistused. Ta võis seda teha, aga ta tegi seda igal juhul siis, kui ta oli põhiteksti juba valmis kirjutanud. Ja no mõne teksti puhul on ka nii tumeda, nõnda musta või pruuni tindiga teksti, kui ka punasega teksti. Et siis kirjutajal oli tihti selle musta tindisarv ja punase tindisarv kõrvuti kasutada. Aga jah, initsiaalide illustratsioonid tehti hiljem ja kõige keerulisem, kõige kallim töö oli illumineeritud initsiaalide või illustratsioonide tegemine. See on siis sellised kaunistused, kus on kasutatud kulda. Ta sai kas lehtkulla või kullapulbriga teha ja see nõudis eriti suurt vilumuks. Ma teeme ka siin ise tinti ka ja näiteks üks
üks tint, mis on tehtud seentest, seda see on üks meie lemmikum, see ongi selline pruunikas tint, mis on tehtud tindiseentest. Tindiseeni saab siin Snelli tiigi pargis hästi mugavalt ja harjutamiseks on võimalik kirjutada metallsulgedega, aga ka just need, nagu ma rääkisin, et luikede või hane sulgedega, et ma just praegu käisin Prantsusmaal, tein hane sulgedega. aga noh, Eestis saab luige sulgedega väga ilusasti, et merealas saab korjata. Aga mis on huvitav ka, et see kuigi põhimõte on täpselt samasugune kui metallsulega, aga tunnetus on hoopis teissugune. Ja et kui noh, ma proovisin teha koopia vanast kirjast ja metallsulega ei tule see mitte kuidagi välja, aga just sellise linnusulega on noh, täpselt väga hästi tuleb välja see sama tunnetus. Et kuidagi orienteeruda rikkalikus šriftide maailmas, saab vanade tekstide puhul laias laastus eristada asjaajamistekstides kasutatavad kursiivi ning raamatukirja. Üldiselt püsis raamatusrift, ilus korralik raamatusrift muutumatuna mitu sajandit järjest ja kohati muutus trükikunsti kasutusele võtuga isegi veel korralikumaks, veel rafineeritumaks, sellepärast, et mõningates piirkondades, mõningates asutustes, näiteks mõnedes kloostrites oli pikka aega vastuseis trükitud raamatutele ja see oli siiski odav kraam võrreldes käsitsi kirjutatule. Ja seetõttu püüti käsikirju eriti kaunilt vormistada, et saaks ilmsiks nende üleolek odavatest trükitud raamatutest. Võib isegi sellise lihtsa testi teha, et üks ja sama tekst kirjutada kas või, ma ei tea, pastakaga või trükkida Times New Romanis ja lasta A4 peal välja. Või kirjutada mingisugusel teisel paperil ja võrrelda neid kõike, neid 500 aasta vanust seda kirjutist või siis võid kõike neid üle jäänud ja see tunne on ju hoopis teissugune. See on öö ja päev. See, et selles mõttes, et see tekst, mis seal kirjas on, seal on kuidagi rohkem sisu. See tänu sellele vormile, et kui sa hoiad käes seda 500 aasta vanust teksti ja sa kuidagi vaatad, et keegi kirjutas seda käsitsi, pani iluse mingisuguse vignetti sinna ja ta mõtles selle peale, kuidas see võiks välja näha, see muutub hoopis olulisemaks. See on väga huvitav. Ka Ukraina kultuurikeskuses peetakse üht raamatut, Hääduse raamatut, mis on 13. sajandi köite koopia ning mille sisuks on käsitsi kirjutatud lood headusest. Et hääduse lood, see on hästi, hästi keeruline on tegelikult kirjutada midagi sellist head, mis, et ei oleks liiga naiivne ja võt, see ongi selline piiri peal asja, no, ja aga väga huvitav. Et nüüd on siin see raamat natuke täidetud, aga ruumi on veel palju, et kui kellegil on tegelikult olemas mingi lühikene lugu, kes soovib siis lisada siia raamatusse, siis võib siia tulla või kirjutada, kas siis meie skriptooriumis või siis kodus või ja siis valikuliselt need lood lähevad sinna raamatusse. Kui vanasti oli Tallinna rael ehk linnavalitsusel lause oma kirjutaja, mungad kirjutasid raamatuid ümber, Lüübekis saabusid värviliste illustratsioonidega kaunistatud dokumendid, siis hetkel on ilukirjakunst arvutikunstile jalgu jäänud. Et kui vanasti, no, ütleme nii, et esimese Eesti siis vabariigi ajal ja ka Nõukogude Liidu ajal veel mitte nii ammu, telliti Tallinna poolt hästi palju erinevaid aukirju ja kõik võimalik
albumisse sissekirjutusi ja iga tegelikult väike tähelepanek märgiti kalligraafiliselt ja hästi väärikalt ja pandi need aukirjad nahkkaantesse ja see oli selline hästi oluline ja väga palju oli seda, et siis hetkel kuidagi ka võib-olla arvuti tulekuga millegi pärast on sellised väärikad asjad ära jäänud. Vaadake, sel ajal, kui koolis, meie Eesti koolis, nõuti kirjutamist raudsulega, eks ole, siis oli ka joon paisutus, peenem, ja siis nõuti ka seda ilukirja ja oli ka hinne, ilukiri. Nüüd on see kadunud sellest peale, kui tuli pastapliiats. Pastapliiats ja arvuti andsid viimase hoobi ilukirjale. Meil käis üks inimene Peterburist, Vladimir Martynov, kes tegi ühe loengu ja rääkis sellest, et kuidas 60. aastatel tuli Venemale pastakas ja enne seda siis kogu Venema kirjutas ja õppis kirjutamist just nende metallsulgedega. Ja siis, kui tuli see pastakas, siis tekis selline huvitav moment, et kõik, enne seda igal venelasel oli ikkagi sahtlis üks luuletus ja see oli täiesti normaalne ja kuidagi pärast seda, kui tuli pastakas, siis millegi pärast kõik kadus ära. Sulega kirjutamine pidavad kujundama teatud sorti inimese. Sellise, kes tunneb endas luuletamise tungi. Pastakas jällegi on rikkunud ära inimeste käekirjad ning ohtra arvuti kasutamise tulemust näeme alles tulevikus. Mina arvan, et kalligraafi ei sure, et võivad olla lõused ja mõõnad ja ei tea, kuhu see asja läheb, aga see ei saa ära surra. See on nagu, kui tuli televiisor, siis kino ei surnud ja et see on, ma arvan, et see on igavine.